زول أنسuf yes-wen وأنسuf yes-went ɣer sridat-nni ɣer tedwilt akken ara d-nawi ass-akini s lferḥ d ameqqran i d-uɣaleɣ ɣur-wen akken ad nemlilet akken ad nesqerdec kra n tlufa icudden ladɣa ar terbaɛt i nḥemmel terbaɛt n ddabex uḍar la JSK akk diɣenni tilufa icudden ɣur-s akked tudert-nneɣ daki di Tizi Uzzu d wanda-nniḍen. هي السكين مخيرة الدناوي ladɣa ɣef tamezwarut ɣer wanda ssawḍent tlufa الدناوي ɣef tamsalt yeɛnan aselway terbaɛt ilmeẓyen n Leqbayel la JSK Mac di Tmellal akken teẓram ceyyɛna seg Tinnovga. Tinnovga c'est pas une convocation donc c'est une invitation ad yerzu la commission de discipline dinna i tuḍen icef-is akken qqaren merci d-ɣran la ligue ass-nni ad iṛuḥ ad yeɛtar ad yuqem la commission de discipline Tinnovga la commission de discipline ur leḥḥunt ara akken iwata ilaq ad yili ma tella d l'invitation maɛlic ad iṛuḥ yiwen ma ilaq diɣenni d lḥeqq ilaq ad iṛuḥ yiwen ma d l'invitation iɛreḍ-ak-id yiwen ma iɛreḍ-ak-id tzemreḍ ad tṛuḥeḍ akken tzemreḍ ur tettṛuḥuḍ ara kul yiwen amek i tt-ifhem tamsalt-akini nniɣ-as ad nawit awal fell-as ad nuɣal fell-as min baɛd. Isalen n wass-akini d timlilit i d-yellan gar usleɣmay neɣ l'entraîneur Franck Dumas akk d ineɣmasen dakini di temdint n Tizi Uzzu d unnar umenzu n Novembre d anda i d-yemlal yid-sen u nesseqsad nefka-as iseqsiyen-nneɣ iǧaweb-d akken tessnem Franck Dumas ayen lɛali deg-s daymen yettezmumug daymen yettaḍsa c'est rare c'est un rare moment anda twalaɣ yuqam cwiya daymen yettarra-d tiswiɛin yettaḍsa tuqam la preuve imi sposer yiwet la question kini nniɣ-as amek i tettabaɛeḍ akkit taluft-akini akkit nniɣ-as ma s tilivizyon neɣ s lvidéo internet akkit yenna-d yiziti yexḍer-iyi-d akkit yenna-d s téléphone arabe ttawin-as-id sya u sya u sselṣit-id dinna. Ihi yenna-d aṭas leḥwaǧ i d-yenna yenna-d kra n wawalen iweznen diɣenni yenna-d tamsalt-akin i d-yeḍran teḍra-d ahat deg wayen lɛali xaṭer adda wayen lɛali ad ɛiwden akkit ad la ligue imḍebbren akkit yettabaɛen iselwayen tarebbuyaɛ ad uɣalen ad hedṛen ad dṛesen tilufa ar zdat amek ara qablen ladɣa championnat yetteddu tura ad fakken les 4 dernières journées akini les retard-ines ad yuɣal le championnat le retour dinna aṭas i t-ikukran aṭas i t-id-yewwin nnan-ak mu segment ara tlufa mu tella la programmation ikiṭaben iqeɛɛden akkit tezmer ad d-tawi ccwal. D acu i d-yenna diɣenni yenna-ak nekkni yewwi-d l'exemple yenna-ak Fransa yenna-ak nekkni la ligue tamezwarut دي تيربويا إدي سخير ودي تيرين لا ليغ ومن بعد ما تنتخيرن هنا كيما كاينين تربع تسعة ان بروبلام ناقص حاجة ناقص ساعة تبغى تسرح يلعب نيسيون واس ناقص حاجة أتطلب تربع في نظام سنين ما نزمر أدنا نقرب تمليليث رسعون تدرسن أن أتنبع كاد نسفهم c'est une question de relation poideresse ملي هناك ملي مسفهما السنين لا ليغ دا السنين ثلاث سنين فلاس وتسعة باش تدخل من مسفهما يسلوين تربويا زمرن اد قربا غاد ادرنا الدفير ماشي كان لا ليغ ديسيدي كانت وحدس اتوخر على الدفير غاد زاد
بلا شوار تربويع. شوار تربويع إلا قد يمي الوكيل مع ناس يكني تدفع مع الكيمياء هي ملي غاس تورا ما تبغى هاد نويت غافايا كيمياء هاد نوي أكويت أين السؤال من نظن زعما ماذا تداوم دا شو توالم خدماوني كيك باليز الديبا باش هاد يلي الديبا العالي الديبا يشبحن الديبا راه يفيد وهذا يفيد الغير خدمة غير باليزا كيني باش نتفقر هذيك السنت انا هضرت ستين العقل ستين لو ريسبي كيبغوا يليو وتتمسح الله يدس استعرض ستين العقل استعرض افيك دي زارغيمون ملي استعرض دي زارغيمون ونسو زميرها كيغلب كشتيني لازالي كريالين ما إلا سميرا وام لي سوبسون لي زاكوزاسيون وصفوها على هذا نوع كان هذه اللي يدنا ديون ومداكل انغماس ماس رشيد حمودان يتوسن يتبع مليح التمثال لكن يدي سيزوجو ماشي حاجه تمثال بوادر كان مي ادان يقرب مليح يتبع مليح اديني نغا كشطوح اتنستقسيم ومن بعد ادنويت الدبا ما تبغى هاد نبدو اكيد نستقسيو السيوله غوزار غير ما يهكا ومن بعد هذا دناوي غاف خاطر هذا غير يسفهم كرا توفى ومن بعد هاد ناويت غاف تملي ثاكيني غاف اين كدني هكاكي يتدوي التاكيني السيوله يمس رشيد حمودان وزاره ماذا يدير عندي سلام مازال ديني معاه في شغل ولاش ادعو انا من بعد ما هذا غادي يسوى الانسان ودير هذا ادنو غا الغرس من بعد مش فاهم غير يسجلني نرجع غير مكان عند اذا ملال شريف ملال دغا نوفد كان عندك رشيد حمودان يتقصر يدس ونسكن كلام لي زيماج عندهم دغا شريف ملال يتقصر من داك شريف رشيد حمودان كنتي توالي من داكيني ومن بعد تصور كي توالي ما كاين مثلا رشيد يسعد لي سيدي يونس فرون ديون ديون نازور سيدي يونو مزياز يبوزيد غاف شريف ملال يسمح في ساس والله يصلصي في هنا فوالا تصور اذا نتفكر من بعيد شويه فوالا شريف ملال نسلم السلام منا فوالا ما تسكني لي زيماج قلنا رشيد حمودان هاد المغلف يوم من بعد ما سوا دا غادي يسيول نعاود نسيول غادي يسفهم تيليفون كيف تيتواجد كل وين ما تزمر ما تبغى تورا تبدو هاد السولم اون تورا لو ديبا ايت اوفير 10 كنولي الى 10 دقائق باش نبدو السيول وزرا غادا كان تبغى أدي نساعد بهم أدي نساعد بهم كرا لا رونكونتر كاين فرانك دوما بغاوني نساعد بهم قالنا نكستري تقالهم صوت على ذاك يعني هذا
دونك الناس Les reports, c'est compliqué de mettre un programme en place. Hein. On fait une préparation, c'est annulé, on fait une préparation, on laisse une journée de repos, on double la séance. السلام عليك رشيد. وي محمد. فهمتي تسير الصباح اقلك كون ديريكت. الو عسلامة. السلام عليك رشيد. اقلق اون ديريكت. نياك اقلق اون ديريكت de sur Kabylie News télévision. وي محمد. ناس بغاك تقصير غف فاين يدير انا كان كويت والسنه كي عدات. وي ما تزمرض هذا غير دينيض ذا شي تسواليض. وي العسلامة. سلامك. سلضيد مليح. سلضيد مليح سي بون. رشيد شوف سلضيد سي بون. لا سلا غير اش بدر بدي يا روتارنا كاش حاجه سي بون سلا. وي يا روتار. انا ما واحد اني اكيد ما تزمرض ازم لكن سلا. وي اني هاك رشيد. دونك روح بازي. نو كي نقري سلا كوزر راك تشيني النيفو ما صلنا على دونك سلغاكين نعم. لكن سلغاكين بين حسب وي الا كان ديكالاج وزرا انا نسديك بون فشوف تقدر نسمع فوالا ليستوار كيد فوالا دي روبور دي ماتش كي نسمع. فوالا تاكينيو وديرني بغي غادي تفهموا انك يعني تمثل تاكيني شي يعني سد يشرف. سمحي اني استمثل تاكيني شريف ملال لا ليغ لا كوميسيون ديسيبلين شي عاسد اون انفيتاسيون. Une invitation, c'est pas une convocation. D'ailleurs, tu vas dire à tout de suite. Bon, معليش بتفعل الصوت مليح. لا شوف بتفعل الصوت مليح. L'opinion de son média, peut-être un journal qui tire à 150 000, à 50 000, ou... mais il représente une opinion. Rachid. Une personne qui est privilégiée pour accéder au stade. Ce qui s'est passé. Pour faire son service, c'est pour travailler. هذا شفت صوتك يديك شمن. الو كنت الغدا رشيدة. الو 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 الرشيد. الو الو الرشيد. الو بتاع دايره الصوت وزرا على شغل. الو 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 الرشيد. سلسلة لون. الو الو يروح رشيد يساوي له.
الو وي الو راش فوالا تراسل وي غاكين رمضان. بيان تراسل غاكين بيان ني اكيد ما تزمرض غادي تفهمض ني ما تزمرض غادي تفهمض ذا شو كيفي ضران اروان دا تسدو لا دغا لا كونفوكاسيون كي غنشري في ملال ذا شي الزمر هذا داوي ماشي لا كونفوكاسيون سي اون انفيتاسيون أم رقيب تمثل أشوف la position du président la position du président Chérif Mellal qui a tenu tête un petit peu il n'est pas resté il est resté dans sa position ferme, il n'a pas changé de position. Oui. Tagui, au point Nirac, c'est un petit peu, c'est la victoire, le haq af al batal. C'est que l'attitude de Chérif Mellal a permis de mettre à nu tout un système. Il se tout un système qui a été mis en place autour de cette Ligue nationale. C'est-à-dire que, comme Kissina, le président Al-Qobba, qui est aussi président, qui est membre de la Ligue nationale, INAS, la Ligue de football professionnel, INAS نكوني أدن دم القرار الصباح ضد يتبدل. Donc, il a accusé directement Mellal, Asqara Medouar, de faire dans l'unilatérisme. C'est-à-dire, il prenait des décisions unilatérales, blam shawra, il khaddam wahdas, pour un peu servir des intérêts. مصدر الكتشيني ثورة c'est que ثلاث صباحيين شو دينا فرانك دوما هناك ان شاء الله ثمثاقين اتسيلين تفيد الفوتبول الجزائر absolument هناك بليك اصدر المدن ذا شوذ بليك aujourd'hui quand on fait du bricolage on n'arrive à rien. Mais quand on fait dans la rigueur, quand on fait dans une organisation rigide, on peut arriver à quelque chose. Il a aussi, il y a tout un problème, c'est un problème de concertation. Ça veut dire que ce soit les présidents de club, à l'exception de la JISCA que je connais maintenant, enfin que maintenant avec la nouvelle direction, Anida, يشبه ربي شريف يتشاور يهدر ولا داير السنين في الاداره كتشيني ديال لا كونفيرونس تاع سني ابري اسمي سلاندي الاثنين لا ديسيزيون من الراي بلي كنت تروحوا ناس كاينين السنين ثلاثه وتروحوا الماتش ça a été pris de manière collégiale. L'entraîneur, les joueurs, les dirigeants, et donc ça a été une décision collégiale. Donc, finalement, mais encore, c'est un problème c'est une mise à nu. Il يكشف tout un système qui امكن le président القبا le président القبا الناس باللي الحوايج ضروري تدقيها ماشي دوك زال هنا كان دم الراي تمدي تداو ضراي نيران. Donc ceci pour dire باللي ثورة ان شاء الله السلام كان باللي افقاقي parce que finalement c'est une gifle افقاقي يتبوا la Ligue nationale. Heureusement qu'aujourd'hui, il y a des présidents un petit peu, j'espère, que l'exemple de Mellal sera suivi par les autres présidents, parce qu'il faudrait lui reconnaître au moins ça. C'est que il a été au bout de son truc. Parce que la dernière décision, la Ligue nationale, باش تزرب باللي كاين السيستم اللي كاين في الكره الجزائريه ماشي سيستم مزيان. C'est-à-dire que le système qui est en place, c'est un système qui باش تزرب باللي
ماشي يعني ماشي لا ليغ يخدم الوقامه الفوتبول ناسيونال. ما زركتيني باللي اسني ماتش المولوديه الصوراء نورمالمون صحاب المولوديه سوفون دي بوندرول avec des slogans assez virulents à l'endroit des responsables du football national. ما زركتيني يعني القانون العقوبات. Normalement, le Mouloudia, il doit prendre un match avec clos. Oui. Parce que normalement, là, je fais l'article 76, dans l'article 75 du code disciplinaire. Normalement, Mouloudia doit prendre un match avec clos et 100 000 dinars d'amende. Et je suis comme sanction, c'est-à-dire que le Mouloudia sera privé de ses droits de télévision. Donc, tu as dit que parce que c'est pour plaire à une équipe ou une matin. تيسناف نورمالمون اش ميخدمن لا بروميير فوا ميخدمن الكالندريي لا بروغراماسيون انا سن باللي كزران باسكو نورمالمون اساكي لا كاف لا فيفا même l'Union arabe qui reste une fédération qui reste un petit peu une fédération qui n'est pas reconnue par la FIFA. Ça reste une fédération, une confédération régionale. في كذاكي فيفا كاف لو ناف كان لي دات نسن لي ماتش كان لي دات لي ماتش دونك وصل غير امك وخدم كالندري ان فونكسيون دو سي ثورة باسكو ما زركتيني إلاق surtout parce que Mazarab, c'est pratiquement les mêmes équipes qui étaient engagées sur le front africain et sur le front arabe. Steve, Mouloudia, Usma. ثلاثة يجي وضرارة في سياسة كبرابس وراد وكذي وراد. Mais Mazarab Chini وجدجي. Ils ont accepté de disputer même لو كان au détriment نسن. même au détriment نسن. دونك ما قبل ولا قرا السيد روح نتسرون اكدينين باللي الماتش يجي لقى سو خرجنا الى في لعبه اسم نظن نو زيد ثوره ثوره بون باش تدنيني لي كلوب بروفيسيونيل en Europe ça a les moyens parce que là باش يدير لك كتيني تروح سبورتو Portugal تروح تلعب contre l'équipe ني ديال كاغاستون ما كيسقال ثوره كازان ليكيب ني كازان عاود يلعب في ايبو يشبه ربي سي تخدموا نجم تروح لسيت الجزائر المين افريك دو سود سي ابوبري لا ميم ديستانس وكذاكي خدم الوقام كيما نسن دونك الزرعان باللي باغ اكزومبل ثورة ما زرتكشيني لي شامبيون نسن عندهم كان شامبيون فرنسا ما يوث فرقه فرنسا تلعب لا شامبيونز ليغ ان ماردي ils avancent la journée de cette équipe ils l'avancent au vendredi مثلا العبن le samedi le mercredi ils jouent normalement le samedi mais ils jouent pas le dimanche donc l'Europa League les équipes يلعبن l'Europa League السكان الخميس يلعبن الشامبيون نسمى يلعبن الحد bon ثورة pour يعني pour te résumer un petit peu c'est que on نبغى تشوي على النظام نسعو la logique faudrait qu'il y ait une logique faudrait qu'il y ait un شوية مدني لقراء ما وسند في الفوتبول national مرحبا ما وسند pour des intérêts particuliers parce que مدوراكي il y a quelques années يتشكي نتا سيماني يتشكي على لا بروغراماسيون دونك وزري غير امك نورمالمون يتسوث حرارة روح فوالا نورمالمون كيسي قررومي الشاي شودي كرالو فروات نورمالمون يتسوث نورمالمون يصرا البطل يعدن فلاس ويقرا يسعدي البطل في الدنيا
Donc c'est un peu là. Mais ça sert beaucoup d'intérêts particuliers. Ça sert beaucoup d'intérêts particuliers. Donc encore une fois, ce n'est pas un problème de pression, c'est un problème de faire plaisir. Parce que ثورة pression هذا فعل حاجة أصدقائي بالليك هذا par exemple أما سنين خمس pression bon سنين بالليك c'est légitime ça les joueurs qui ont été convoqués au tribunal de Borj Bararij الخميس ولعبنا mais à la limite Borj Bararij ماشي اللي طنبوكتو يثلا. Elle est pratiquement même pas, elle est pratiquement à 400 km d'Alger. L'autoroute, au bout d'une heure et demie, moulage l'encombrement, après Borj Bararij. Donc, c'est pas ça qui يتسافن le voyage ولا وغير كل تسبون وسانت هذا المعنى. ثورة معليش اسيدي، اثنين اصحاب المولودية سوف نسبها باللي كذي الجوج دانستركسيوني يطفي لنا من 8 دقائق ولا مانيش عارف انا سي با زامبا مي او ليو دو روبورتي توجور 12 دقيقه 10 دقيقه ساعه ونص 10 يستمر il aurait pu reporter الماتش مولودية الثورة ايواش الحد ونتصور راسني نبض ساكي خاطر فيهم الماتش موحد يصور الشياكي داير الساقي يخليك حضرت فرانك ديما إنك بغا فاهمة فاشو لي روبوري فاشو فاشو تاكدينا إنك بغا زرق هذا ديني كذا فهمنا فاشو مثلا ما إلا السبة يطفنا فريد مرحبا مما تشي بوريا خليك زرد بالليك نكوني نطف بالليك نطف فوندردي الجمعة في 6 فينالمون قريك بحضر مدينة بالليك نقل ماتش تلعب كان الخميس دونك سي توت سيت ce micmac toute cette affaire يصبر ذا ساقي أموحد وسارة championnat يفازل. Est-ce que tu trouves normal que نسعى l'équipe خاطر تراس قالنا يغار بالمادي وتسويرة ملاعبين داخل يتسوي حاجة برا ثورة إذا قالوا كان ينبوال. L'équipe nationale des locaux, ceux qui ont joué les éliminatoires de la CHAN, c'est la Coupe d'Afrique des locaux, ce qu'ils appellent la Coupe Ham africaine. Ceux qui ont joué la Coupe là, par qui on a été éliminé dans ce là. On a été éliminé par un pays en guerre qui s'appelle la Libye. Voilà. C'est vrai. Donc ça te renseigne le niveau INSA. C'est ça. C'est dramatique. Donc ولا قرا خاطر ذا شو راه يصوت ندركي يصوت c'est un peu فاش تقرا les présidents de club, les présidents des instances ils s'occupent beaucoup plus à gérer des petits intérêts, des petites autre chose. Privé. L'invitation de Chérif Mellal, l'invitation, personnellement, je l'attendais. Facho, le président de la FAF, Zotchi, de la chaîne 3, يناد بالليك أثاها شو دينا je suis choqué, je suis outré par les propos de Mellal. Il y a une commission de discipline qui va siéger, etc. Donc j'ai compris بالليك اش ولنا نديروا. Mais l'autre question qu'il faut poser, c'est que ce qu'a dit Mellal concernant un peu la corruption, concernant un peu ce qui se fait dans notre football, je crois que la BBC, elle a fait un reportage audio et visuel sur la corruption sur le football national. Et France Football
يخدم un reportage qu'il a titré bien Algérie, bienvenue au pays de la corruption, au football de la corruption. Voilà. Donc c'est-à-dire que Mellal, alors اشو درنا لا بي بي سي اشو درنا فرانس فوتبول باسكو يلقى يسمح محمد لا بي بي سي سي اون انستيتيوشن Absolument. ماشي اون شين ولا اون تيليفزيون ولا اون راديو انت كي وناس عن الاخر ثرى افيك انترنت وكم كان يمكن هو سالي اون شين سالي اون راديو كوم tu veux. Institution. C'est au même titre que comment dire qu'une APN ou là qu'une institution يسعى زاليس مخر historique sur tous les plans. Voilà. Mais c'est une institution. Aujourd'hui, c'est comme au niveau des grandes chaînes américaines. CNN, CBS, Fox News, etc. C'est des institutions. Donc, c'est des gens qui ont de l'expérience et qui ne donnent pas un reportage pour le plaisir de le donner. Absolument. Ce sont des gens qui ont fait leur enquête, qui ont fait leur travail d'investigation. France Football aussi est une institution de la presse écrite dans le monde du football. C'est aussi une autre institution. Donc, à quelqu'un, l'histoire de voilà, c'est des étrangers, non. Ils n'ont pas parlé de politique, ils n'ont pas parlé de secret de défense, ils ont parlé du football. Football donc, c'est ça. Tu vas pas chercher l'invitation de Chief l'Irak, je l'attendais un peu. Tu l'as avec des cargos sur le Hogara. Il a qu'à se venir blik, ça l'agrément soit chaud. Donc, ça اشو البيان سوا شو راح تهضرن مي ترى ثورة ان شاء الله كان سلامة بليك نركن راهي نقل ما سعد الجهد وكبرنيك وقرويك أتربح اللهم بارك وسعد أتخسر اللهم بارك مي إلا قد نيني كان بليك أساقي الفوتبول يوضن مليح السيد سي كو ان شاء الله اشوف الناس اللي نتسرب بليك الموقف كاين شي في الليل سي اون ثيرابي دو شوك ان شاء الله كان سي اون ثيرابي دو شوك باسكو نيراك ça a permis de mettre à nu parce que Nirac, je t'ai donné encore l'exemple, la Ligue nationale, la commission de discipline, l'article 75 ou la 76 ça propre du mondial pour ce qui donne pas c'est un envie d'appliquer, il faut appliquer les textes. Pourquoi est-ce qu'on donne pas un match avec le pour le Mouloudia et tout le Mouloudia qui n'agissent pas elles ont fauté, il faut sévir, mais il ne faudrait pas que tu sanctionnes, tu as la main lourde contre quelqu'un et tu as la main légère contre quelqu'un d'autre. Voilà. أولي وردقين voilà. Merci beaucoup Rachid, merci au nom de Akoudari de Toualin et d'Isfarajan. Réoualin la vidéo. Merci, à la prochaine Inch'Allah. Merci beaucoup. Inch'Allah يبقى سامح. صح الحمد merci. Bonne soirée. صح. كان مس رشيد حبيبتن ديون ونعمس يسعى نزل المقفر لكن اللي تزوجوا ديال الجزائر يخدم اوريزون يخدم افيك دوتر كوتي ديال الو نعم سلامة غاني ورجل كان دقيقة كانت فكرة ولا نكمل معايا كان البريزونتي دقيقة اصبر دقيقة ترجو الو نعاون ايه تنميرتي مس رشيد حمودان انا مس داكي اللي تيجوزو يقداش يخدم قبل شحال سنين
يسمى مليح تمثيل الفوتبول تسلم داين ديالنا وندو سلام راه هذا رومونتي لا فيديو هاد السنن يسفهم داك اللي يتلاقى كي يوثا تمثال امكي تلا روان دا سبوط روان دي الزمرة تعوض يناد الرئيس تنميرتيس إمي كان يدنا ولا نزمر أنا عديت ما تبغى ما نهضر دويض تاني البروميير انترفونون وزري غير انيوا رشيد سلامك رشيد صافا أزول في اللون كل يوم أزول لا سلامة أما كذا تسمح سيسنير كل يوم تصحى ولنا مس حمود ثاني il a bien expliqué toute la situation du football algérien. Il a bien expliqué. Il a mis à nu le football algérien, Mesmelal. Absolument. La convocation de la commission de discipline. C'est une invitation. Non, la convocation à la commission de discipline. C'est pas une... Rachid, officiellement, c'est pas une convocation. Voilà la commission discipline, la commission accorde un délai supplémentaire de 15 jours à l'USMA à Naba et invite le président de la GSK à la prochaine réunion. Et le texte, voilà. D'accord. Et le texte n'est par ailleurs, la commission a invité le président de la GSK, M. Mlal Chérif, pour la prochaine séance du 12 novembre 2018 à 11 h pour cette déclaration publique en violation de l'obligation de réserve et outrage et atteinte à la dignité et à l'honneur d'un membre de la Ligue professionnelle. Dakini, deux choses. Il y a l'invitation, mais il est pour cette déclaration. Précisément, est-ce qu'il le reproche Dakini, mais il est en violation les juristes. Mais il a un bon juriste, mais il a des femmes. C'est le Dakini. يا ودي هذا ولد النيفو نسنا هذا بالقسام هو كي النيفو نسان وصلنا شحال تارو et voilà parce que une convocation c'est clair une invitation logiquement عروض سنوف كاع يعرضك ديونك شنو منسيه زمروا تصرحوا دارا فهمها ما تهضر دوك كلكا يسنى ذي هضار سي صا تاكي خلص لا سيمونتيك الفرنسيس لا سيمونتيك هو الانسان voilà l'invitation qui suit à la violation بينات باكي على اكن شي واحد معناها هذا بالقسم كاين لا كيسيون كاين بعد دينات الحاجه du moment qu'ils ont reporté le match il a eu le gain de cause Mesmelal d'accord oui normalement qui va être sanctionné le premier c'est la Ligue Mesmedouar oui voilà et ils reconnaissent ça je pense c'est normalement sanctionné tout d'abord avant de sanctionner Wakir qui a poussé Mesmelal à يخدم de telles déclarations qui a poussé Mesmelal à يخدم de telles déclarations. D'ailleurs, M. Zitché, je sais pas, qu'est-ce qui a poussé Monsieur le président de la club de la GSK à faire de telles déclarations? Sous-entendu quoi? Sous-entendu, il y a quelque chose. Oui. Il faut chercher les raisons, les causes, les raisons profondes. Oui. Il ne faut pas voir superficiellement quand. S'il faut convoquer les changements, il fait des changements de programmation de la nuit. On sait rien. Tout d'abord, pourquoi il le fait la nuit? Tout d'abord, quelles sont les raisons qui l'ont poussé à faire un changement du programme? Normalement, le premier que tu vas convoquer, de monsieur Mdoua, c'est ce qui a poussé les gens à faire tout ça. C'est lui qui a incité les gens à faire à agir ainsi. Mesmelal. Et c'est une convocation. Les règlements, qu'est-ce qu'ils disent? Celui qui ne répond pas à la convocation
ومن بعد ذا شونا une invitation مو يروح على كيسكيورا ذا شي السوالي داك الشيء ما تصدق راه الحوايج كاينين. نو توراني هني خدمتي دون تلقاني سي يا اون كونفيزيون باش قالنا كني يدخل غير كليا ومن بعد tu peux l'interpréter comme tu veux. Ils l'ont fait exprès, je pense qu'ils l'ont fait exprès, peut-être, hein, parce qu'ils sont malins كذاك. D'ailleurs, il y a un président il y a un président de l'OM, Nemedia, il a fait des déclarations comme quoi on va faire un appel à tous les présidents de boycotter suite à la déclaration de Masmillah. Qu'est-ce que c'est malien? شو المعنى تاع هذاك؟ شو سنة عندنا تسمي الكلية تورا تهضرهم. Il y a des gens qui font naître le bon temps et le mauvais temps. C'est quelques présidents d'Avermas qui كساون اشلوفه في الزوار ما اسم الله تهضروا non les mots non ماشي je pense que le premier qui va être convoqué c'est le président de la Ligue. Il doit donner des explications pourquoi il a fait le changement. Monsieur Dema, on veut savoir pourquoi il a fait le changement. Affaire. Si, mais l'élève qui a de la raison, ok, on l'accepte. Mais il a fait comme ça. À 11h du soir, à 10h30 du soir. Qui n'est pas حاجة. Ce qu'il a fait, c'est clair. C'est clair. J'étais à la place, je vais demander que même le président de la Ligue, il doit passer à la commission. Il a fait signer. Il a خدم لي النوم. Voilà. Non. Le premier qui devrait respecter le programme, c'est la Ligue. Absolument. Et Naka. Déjà, non, ils ne l'ont pas respecté. Est-ce qu'ils l'ont respecté? Ils ne l'ont pas respecté. Du moment qu'il a eu gain de cause. Enfin, il faut poser la question autrement. Mais ما كاين اللي اسمه داك الشيء انت كاين فوكس زين تنض راي الماتش الراي هو داك السوالير تربح جيس كاع خاطي عندك افيك تو سكي est-ce qu'elle va être déstabiliser l'équipe نا خاطي va pas être déstabilisé والو دونك تربح يا كوم ان غران امونات الماس من لا سنين ان شاء الله et ça c'est le contraire c'est bon pour le mental des joueurs si les racistes يبغوا شو تهضر c'est bon et ben تنمرتي il a résumé tout merci يا رشيد عطاك صحه نجي ويا تهضرون il faut aller مقال انا هضر داغني il faut sanctionner le président il faut le sanctionner parce qu'il n'a pas respecté le programme c'est bon جاو لهنا تنمرت ميرسي يا رشيد تنمرت في الاول عطاكم صحه يركض صحه رحمة الله ميرسي الله يسهل صحه دونك كان رشيد دي بوين لا طوندونس نبغى كنت بيان سور تربح لا جي اس كا الماتش اللي يدون الو انيوا الو امس الخير الاول امس الخير الو انوا مجيد سعيد نهجه مجيد انسى سعيد نهجه لا سلامك مجيد الو وي تسلط الو نكون نسلك وي يا مجيد وي غنمشي نستلم لاباس صافا اخرى امك داش تواليض la situation كويس شريف ملال invité à la commission de discipline le match l'USMA امكي تسواليض اود في وندرسنا ودي سين مي وتعطل على كان سي تو bon pour truc disciplinaire bon il est obligé à dire parce que je vois parce que c'est un peu il a trop bousculé les choses la fois passée qui se passe je ne sais pas ils veulent le piéger pour moi il a obligation à dire
de la Dakar, il doit être bien entouré par ses juristes, les éléments de l'INES, pour bien le conseiller, qu'est-ce qu'il doit dire. Tu as la logique des choses. Les dire, c'est normal avec acharnement, avec un iskhadmek, parce que c'est eux qui l'ont provoqué. Comment je vois les choses? C'est à cause d'eux qu'il a parlé comme ça, c'est normal. Hein? Et c'est envolé à dire des choses comme ça, mais c'est involontaire. C'est involontaire. Oui. C'est involontaire. Des fois, mais hors de nous-mêmes. Des fois, tu vois, dans la mafia, on dit, mais qu'il faut sanctionner, c'est Medouar qu'il faut sanctionner. Comment ils gèrent toute une institution légale, d'où les souverains qui représentent notre pays, qui représentent le football national. Il fait des décisions de guerre. Il change d'état, téléphone. C'est pas comme ça qu'on gère les choses. C'est pas normal. Normalement, c'est Medouar qu'il faut convoquer et le sanctionner. Ils n'ont pas Millal. Ils n'ont pas Millal. Ils n'ont pas Millal. Bon, tu as Millal. Pour respect, pour Akdira Hadja, tu as Millal, et les a gagnés. Ils ont reporté le match. L'erreur, elle est très grave. Normalement, quelqu'un comme Medouar, en principe, ne devrait pas se tromper. Oui. Et normalement, la carrière de technique d'Atamchi-Gvara, parce qu'il est en train de gérer toute une institution de l'État que représente la nation, que représente le football algérien. Normalement, c'est Medouar qu'il faut convoquer, c'est lui qu'il faut sanctionner. C'est ça. C'est ça. Moi, je pense comme ça. Tu vois, M. Millal, il a parlé comme ça. Bon, parce qu'il est nouveau sur le terrain, et il a vu des choses qui font mal au cœur, parce que lui, il est venu avec la sincérité, avec l'honnêteté, il veut arriver à quelque chose, il veut donner un plus pour la nation, pour le football algérien, normalement, attirer la solidarité. Même les autres présidents, ils peuvent déclarer, voilà, il a raison, c'est vrai, il y a des changements de date comme ça, c'est notre date, mais c'est pas comme ça qu'on gère des choses, c'est pas comme ça. C'est pas comme ça. D'ailleurs, la question qu'on a posée, sanctionner ou féliciter Millal? Parce que finalement, est-ce qu'il a dit soit sanctionner ou non. Si sanctionne M. Millal, c'est une erreur. Oui. Parce que l'erreur, qui a fait l'erreur fondamentale? Oui. C'est bien Medouar, c'est pas Millal. Oui. C'est pas Millal. Peut-être Millal, il peut lui donner un avertissement verbal. Si vous avez atteint des personnes, peut-être. Mais arriver à le sanctionner, c'est une erreur. C'est une sanction. Normalement, c'est Medouar qui c'est pas Millal. C'est pas Millal, je suis désolé. Sur M. Millal, pour respect à une institution de l'État étatique, il va se présenter parce qu'il va assumer ses responsabilités. Il va assumer ses responsabilités. Parce que c'est à cause de Medouar, c'est à cause de l'organisation. Moi, je pense comme ça. Absolument. Et sur la personne, pour le match, JSK avec l'USMA, les Bolloré, normalement, puisque M. Millal, il a été courageux, il a affronté le responsable d'équipe, les joueurs, il est courageux, ils doivent affronter, ils doivent être des hommes sur le terrain, soit faire un match, ni gagner le match. Voilà. Ah ben, très bien. Merci beaucoup à Majid. Majid, c'est عندنا قاعد تسول ضدنا. أنا. يعطيكم الصحة. ميرسي. ميرسي beaucoup. الله خير. صحة الله يسلمك. الله خير. صحة. Et quand Majid يسول ضد عندنا كان donc c'est le troisième intervenant après Rachid. ثم تكملوا ماذا تسولوا ويقولوا أدوم غف مسدد منهم غف الو الزول دموع نتاعي الزول لا سلامة هاني وان محمود في كندا محمود كندا ماشي محمود داود ياك
هذا بو داود بو داود لا سلامك صافا دم واحد ساعه يحمل الحال ديالنا انا صملنا غنمشينا كاع شي طلع الميتيو والله كوماسي شي سميض ماشي يعني مازال كوماسي سميض مليح ولكن كوماسي شي سناكي كوماسي موان دو دوغري مو شويه شحال تورا الدوغري ابوبري دونك تورا واحد 3 دوغري مي روسونتي تري موان خاطر داك الا فاكسيني دفون دوينات تصب دا تمبيراتور وي دونك صمد خاطر الوقت كي تصمد هنا غير كان محمود داش تسوالي تمثلت كينوف كاع كاينين لا كوميسيون ديسيبلين نشرف ملاك كينوف كاع سي اون انفيتاسيون عشان ما غلطوا السينار هذا شي الفرق ديال لا كونفوكاسيون كينوف كاع ناخذ من سيكسبيرينس سي اون انفيتاسيون محسوب وتقلي خارها كاين كان سي فورمال روح هاد مرحبا يسك انا هضر خاصني دوالة الصحي ايتترا ايتترا سي اون فاسون دو دير بلي روح هاد انا هضر دونك سي سا تينوكا باسكو لا كونفوكاسيون تينا سي ديسيبلينير ديريكت داينات مي لا كونفوكاسيون وكي تخدمنا راه كاينين بور اتان تاينات محسوبه متيش كي كوندامينت ديجا كاين تسد انا كني التكست ني متيش كي كوندامينت داين وشي عباره سي شارج دونك داكشي السوالير دي تجوالة اشكرا مليح شيف ملال خاطر يفو دي كوراج باش تهضر راكني سي با نابورت كي لازم تهضر راكني دوفون 40 مليون دالجيريان يعني فريمون عطي الصحه مليح وكيا خاطر انا تحاشا الصحي ديالنا يعني ماشي انا كل لا فيغيتي ان كيشبه ربي الا ماركي ليستوار دون الفوتبول الجيريان وكيا يعني تاشي ديالنا كاكيا إذا غندان زعما دينا ظلم شويه خاطر الا قال دان هادي زاد كواوات هادي الا قديني كان اني قلاقد فما فو با كيل ديباس اوت شوز يعني اللي عندي كيك الفوتبول يعني على الفوتبول لقد هذا كان سيرفي الفوتبول دونك شاديني في لاميتاسيون كاع زعما سينا الا قاد يروح وكنا يعني on va régler le problème une fois pour toutes. Absolument. C'est-à-dire c'est-à-dire pour trouver une solution يعني داين permanente ولا شي يعني la prochaine fois tu تال اللي جاي وي وطلبه يعني الماتش كي واش نجمع يعني جو لونس لابيل وسبورتور دو لا جي اس كا وكنا روحنا خدمنا فير بلي يقولوا غير Oui. Quel que soit le résultat, une défaite, une victoire, faut que les sportivement bien ou les choses شوال وقي يعني وقي ربح ضو قران ان شاء الله جو. باتن ميرسي بوكو محمود. ميرسي دموع سعيد مليح يعطيك صحة مليحة تدوي تاكيا يعني ساعة مليح للشام غاسك ان لي سامبل مي ساعة مليح للشام يعني حمليت مليح تدوي تاكيا ديت ادناوي هكاك بوي كيرنا. كان ساعة داك سلامي تدرتي وات بوذاود يديز كان نيك تغيوات قغرام او لي زالجيريان انت مال انا ما ديت مورت نافرا تموت ميرسي بوكو تسلم يعطيك الصحة في القبائلنا ويد اكو الجزائريين اكو لا دغا ويد يحمل لا جي اس كا ديالنا دي موراليس اللي واقيلا ياك نعم سليما كويتي الكندا ولا تنمير بالك لا ويدا غادي ان شاء الله هذه بلاغ واحد سعيد يعطيك الصحة مليح صح ميرسي بوكو تنمير الله يسهل تري بيان محمود ديكوين هو اللي سيناش هذه يروح مسم الله يعني يسلوين تربو يعني غن الا قد هذه ادوين اول حق بدلن ارتمس السنين اين كيظهرون اين كذا يجينا فريد الو الزول فريد السلام السلام الله يسلمك كم حكاية السلام كيف تسير شتيني صباح
الحمد لله مبروك الكدير نبغى نهضر شي طاح مسالاكي الكدير أما سليض تولى ما تكشم دار لاشين نكويد داشي دينا فرونس دوما الساكينة يكويد إناك تم زوارو البلوز امبورطون كويد إناد ياكي دينا شريف ملال إناك دي ضران من بعدين دينا كويد إناك ما زين هذا داوين أي من العالية الفوتبول الجيريان باسكو يبوزي دي كيستيون إلا باش بدلن أمشي لحون إناك إما استنيض جوار إلا خاطر بروفيسيونيل استنيض وين يخدم من الاستاد إلا خاطر بروفيسيونيل وين بروفيسيونيل ومن بعد لي زانستونس سون با بروفيسيونيل شو المعنى يدار ديريكتمون لي زانستونس إلا tout le monde doit être professionnel y compris la ligue كاين فوالا مثلا شوف غادي انا كاينين شغل ترايني عندنا يدينا البريزيدون ملال بون يا قرا ثورا وكذا دي سوالنا تسوغينا الفير وريا قرا قد يهضر كيدي وريا هي قد يهضر كيدي نمشي كوريا قرا ماشي ثورا ياق الا كني دينا ياق ماذا الا باش ماشي سقرنا لانفيتاسيون كان يزن كان لانفيتاسيون بشويه كاينين ثورا تيكزران ماذا رحنا خاطر نقدر كنتني قاعد ما ابون هذه ضروري حاجه نفكر راينا مي فاتي ديسيدي ملال يا قرا سنين كان هكا ثورا زمرد نفكر راينا قرات نمضي دمي كاينين ايوا ثورا جلسني سنين زمرنا دخلنا ديسيزيون تو سا كي بغا كذا تفكر يوش تنقد كان ما إلا كرا ديسيدي نروح إن شاء الله تروحوا نرى ما إلا كرا ديسيدي نروح اسم السياق هذا وين هذا راجل سترين دابا شهر دينا باسكو جو بونس شاز دينا اسف كرا شويه سنين بالا نخدم كاع هذا عرضنا تسكشمن ديال السيستم نسم صغيره برويش هذا عرضنا تجبدنا غرسن السنين بالا كنا في كايا كنا خدمايا تو سا لكن انت الا كنتني قاعده كيدير تصور كيفاش شبحات تقدر مي هذه الفوتبول هذه تقدروا لي ساعه عشان فهمت هنا ضربنا في الزوار اكنين اطفن دا نسق في سيارزنهم بعد دونك ما الا كيرو يقبل راياكي دونك سي لا سانكسيون كنشوف غير هذا دير مي لي كونسيكونس ويروح على لي كونسيكونس وين تقبل ساعي نيدي وين ما كيدير واه اكيد انفيتاسيون ربي يا خويا كاس نشجع ثبرات كي كنت نشجع استدعاء اي انا اسمع الاعتذار يا خويا تسمح لي نقي اوكيبي رمي كفر شامبيونا وي اوكيبي راه نروح على المغرايا كينون رمي لا كان لا سيزون ما تبغى ما نميا يا با بروبليم وي فكيف رايي اسنشجع اسنشجع نهني الاستدعاء انت تشجع الاعتذار يعتذر على الحضور راه ماشي سقر نستعرف فوالا افيكاسيون كون كوا فوالا شويه كذلك وي تو سا اشو ما الا كرا ديسيدي نروحن باسكو هني غاي ديسيدي لكن الراي ان شاء الله تروحوا لنا ومن بعد ما الا كرا ديسيدي نروحن هي قاعده وين سي با كاميرا معنا هذا وين حاجه دراجسترين ما الا كرا بروبوزي الناس دي حاجه تجبدنا على الكلونس نقول الوغ حنا دي سالي بروف وي باسكو زمرنا سمعنا ميم لا سانكسيون زمرنا راه هذاش كاع لا فيفا مثلا ملي كنا يهضر البروميير سو اسمي ساكنيناك بي بي سي تو سا شو خدمنا كلشي دي بروف تيقازني تعاونات وميم طون جون سوي سور من لا كود الجروبينس سان لي بروف ديال النظام باسكو دي قرار كان ودي قرار مدوره كان ودي قرار وين اسمس واش دي قرار مدوره كنين صافي ميكسا لي بروف لا غني وين البريزيدون وكان لو اسما دا نيوز دينا راه كنا ميكسا لي بروف دونك كيتسكيا في مانيس
غاش هاد يساوين وليا قرا هاد سريين كنا عم كيجانا كل وين يبغانا كان واش هذا وخا يبغى غادي يدو امشي هاتي حول جياسكا واش هذا وخا وقرت راه غير دينا بلا يمكن اي غير ديكلاري دو سات فاسون ولا راه ملا ستادير انيرفي مرنين حاجه يروح سيمو خينس يعقي الناس ديكلاري دار ما يخمم مقاسي يروح عارين دونك ديكلاري يسال الحق اين دينا ملا لاقيها كودس ابري زدشي حكني دينا زدشي ان يسيق يسميسات لا سانكسيون وزرا على شكل دي هضركني دينا ما يبغى دعني ولا دعني قاطا طاكين دعني باسكو ماشي ديال فوالا تمرتي كي وينات الماتش ام كي تسوالي الماتش بوس الجماعه كونتر اليو اس با ام تلعبن ابي ما تلعبن الماتش كي دموحن وزري ضارع يا وينات يا والله تسمو كارطون روج وزري ضارع وقتها تلعب جيسكا ياك ماشي زري غير كاين اخي اتصرف بالخدمه يعني ديجا ما راه انت فرشت حكي انا سيكي سيت موران برا بصح نو التفرد تزرد كويس تولي جوستمون ولي دينيغ حتى طاسي دي سلال نسعى السيت انترنت قرناس لو جورنال دو تيزي بوان كوم لو جورنال دو تيزي بوان كوم عندها توت لي زانفورماسيون كي كونسيرن لا جي اس كي نساوي تنيت لنا اكو الاخبارات اللي نساويو افيك لي فيديو افيك الناس اتناد لو جورنال دو تيزي بوان كوم ماذا بيا تكشف من مورس سافا نو زونكوراجي نكون باسكو ما نسعى غنطرا فيك ان بو امبورطون بالك عندنا هكا شي طاح التدريب تسال نتسزل وندنا فيديو درنا سيا هذا ما كاين والله راه شما دا سنين مدو كاين تو صابر كان هذاك دنا وبوا دا محمد يكون شي جديد كاين ما يمكن يسير هذاك دي فرنسا وي فهمتي دابا ديجا ما راه تفرق الحمد لله باسكو ياقا كتخدم ياقا كتمقيض كتسلك ماني كي توصل ديجا ما راه انت كان احلي الماتش كي كان يروح نعلم كل حاله امي ما تلعب سيتو باسكو قارن روبورتين ثم بعد مشى يركضوا من بعد سمح صاي شويه نركض تمام دونك ما تلعب الماتش كي لعب ناس الجمعه في 6-4 دقائق بولوغين فوالا واسنفك طريحه واسنفك طريحه هذيك الطليوه اسمها بيان يا قات نربح وشني وكذا يا نربح غدا صدير ان شاء الله اسنفكم موا 1-0 موا 2-0 بيان سور غادي نفس اسمه فوالا عطاكم الصحه دونك هذا الدنيا تاع محمد ميرسي بوكو يعطيكم الصحة الله يسهل نعم فريد دي فرنسا غادي يسولن دي بونوال الو ازول فلاور الزول لا سلامة انواع الى عناية كاين جمال سكيسي السود دو فرنسي بوردو جمال دي بوردو لا سلامة هكا ثورا عزف الاول كشيني كيف راك رباطاس انا كتخدم باسكو كتسليفي غطاس سكراسك كشيني غطاس شويه نزهر با صح ميرسي خلاص ميرسي بوكو فوالا تخدم سنيك زمرتيك ماشي تزمرتيك كاع ولا ميرسي بوكو مي بون معليش هكا ثورا فوالا كديرني شريف ملال اسمك كاين ديما بلوناس وي اسمك كاين ديوناس ديريكت ماشي زعما الفوتوكوبي ديوناس ديريكت هذيك ميا كاكي اركزكي لا يقعد انا كثورين الداوي يقهوى ما كان سيدي يقرا تيسو وي بور موا سي سا يقرا انت مرضو كذني باسكو يقود من سلم دوارا كي قادو ميسي فاني الى راجل الى سمحي بون هي قرات نو خط قادو ما غات مشات هذا دركي مغارا نو اسمع تغريض لي بريليمينير ندخل معاه دون لو ريسبي دو لانديفيدو يعودني غير معليش ثورا لازم نهضرها في الماتش كي فما بون لا فيتاسيون كيس تخملا كي
يشبه يا ربي لافيتاسيون سي با اوبليجي غادي يروح اي تافيتي ضغط المغرى انك زمرون تروحوا غير فوالا تاكي سي لافيتاسيون ويسالي زمان تبعني مزقاتش باسكو سي لافيتاسيون اي تافيتي انا كافيتي روحنا تروحوا غير وانا الشغل سافي دير سي با اوبليجي بدل ما شاكي في كونفيونس هكا 90% زاد ديك جاس كان تربح ما ويا شويه تماشي اخويا ما تربح راه تزعفر ناخذ كي الزعفه غير ميم تربح وي ما تزعفه مثل الناس مي باسكو الوايج ياسكا باسكو يعجبني كل شيء هذيك 90% ديال القبايل كل زرنا شي ضرونتورا زر ما الا نحمل كونين هنا نحمل كثار لي جوا صار لا فولوم تاع غطاس وبليس لوطوراج يعجبني ما سوى هذا كم عبود من لوطوراج ديال كل داروا فاميلتين كل فريمون ما تيني نحس نساجي اسكو صافي لونطون هايكي غير ماشي اللي قيمه نسلقسيو كاع يعدان حنا شي ناينات حنا شي تدوا شي يمي من لا كوم ميم كذا اسي بارك ربي يفكر تري بون يفكر تري بون ايماج يوز ليماج بدو كذا ميديان فيتي كل مشاور ذاك لي بريزيدون يقدر روح لها شادني ثورة القرار كل ده ضرب بس نيني كميسا كني كنا كنت لنا ضيق هكا تنمرتي لك ميرسي بوكو هكا راه ان شاء الله ميرسي دونك كيجي كل يوم مثل سوالي تمثال خسرت مدد ني عسكر ما تبغى اون اتوندون هذا السيولي مع بعض ما تبغى ما ترجم شي طوح وقبل هذا السيولم الساعه ديال انه وكيل النصر على السلامه النصر الزولا دمو حزولي مشكل نوكا غادي سل تخدم لا فيديو واش لا فيديو تهضر تهضر لا فيديو يا خويا هذاك ريتي لا فيديو كي نوالي فوالا عقل فوالا سميو هكاكي فوالا ريت كاسيت الثانيه جيسبر هذا الثانيه هكاكي تميو فوالا راه تبدا افيشير ام كتسيري النصر صباح الحمد لله سيدي ربي والله يا عمر بخير الحمد لله ما تجيش نيتي مشطح صباح لي سيبورتريس نجيزكا وي بيان سور ساكي تصنت سكان لاكول انت حرز اكي ربي دمو اكي ربي تصنت انت تصنت انت كويس لقينا يمكن عشرة الدنيا قدامه يعني او نيفو كونتر كيمي لانفيتاسيون كي سيتش كاع شريت ملال يمكن يزمر غير الدنيا ما قال يزمر غادي يروح ما غادي تروح ثورة شتاكي يقول ربي انت سالي ديسيدي فما يزمر غير السيني غروح غادي تروح اي انا دي غنت انت اللي مشاور Donc, le staff avec Ribaud, avec Aïtahar, avec Marek, avec Nassim, هذه الشيء ما قلنا اش يخدم ثورة دي غنت ما يمكن كي تفكر يعني سين لاريو ثورة ما قلنا يروح يفوق اسني يسفهم باللي يمكن يهضر على الهضره ما كايناش البريزيدون لا ليك يوسف يدينيو يوسف يدينيو يمكن هضر اش كلها تورا ما لا يتروح على يفوك دي انت يخدم من كونفيرونس دو بريس افون لو 12 هو كان دي انت سنيني غيتعاقب ما قال روحها من بعيد كاين انفا هو كيدير رايي وكاين ثورة كاين غير يفوك هذه يخدم هكا مي ليسونسيال يفوك ساون يعني قبل غادي القراءة قجاريس يفوك دي زران تيخدم باسكو زرا عاد تولي باللي لا نخلى لا نخلى البريزيدون عندنا ذا الدوام في الناس لا نخلى الى اللي كايناك زعما الناس تخدم تقراش هو كان تطف اسمح لك يعني سيدي في الدبي دي شامبيونا كيبو يديروا حنا ذاكينيو كيبو يديروا سي لي فلور كي اللي رسوا افيك دي فلور ذاكينيو لي بريزيدون لي ديريجون دي سوا
لا ديرنيير رونكونتر واقيلا فلا اون فوتو داير نخدم سيت انترنت نهضر فلاس عندها إبا صحاب وإذا كني ديرو حن هذا كيني هاد العبن تفنا كون لسياج اوفيسيال ولا سيك دي يقيم نزهل ولا يعني وإذا كني لي ديريجون مرة يلعبوا إلا ناس عبد الرحمن لا ويا قيمنا كذا ولا قيمنا توت رونكونتر الناس ولا ميم لي سيبورتور لاجياسكا روحن لي سيبورتور المديا بويناس اللي فردوسن لي جو بويناس اللي كاطو تاكينك سكون فيديو يوتيوب يتوالا ايمر قارن سلي غاسن كاينين صحاب المديا لي سيبورتور المديا هضرن قارن جياسكا مديا خاوه ابسوليومون اكيد يعني تعقيد جياسكا مديا خاوه كاينين تاكيدي غنتوالا لي سيبورتور كوميتي سيبورتور لي سيبورتور زاري ولا عارفين والغ يعني بينا دي كاربونن يفرضوا لي جو لي كاطو الكوقيط بوينا سن اردينا ايمير غالينا فلاس دينا لي سيبورتور يعني ثقيل الحاجه العاليه ديالها ابسوليومون فوالا ترى يفوك انت هذه تاع السيمانيس باسكو ودينا ترى انا ودينا ساكوك ودينا ترى اسناكو الوغ ترى بور لانفيتاسيون كيني بور موا سي با اون انفيتاسيون باسكو بالك خدمنا سيد لو موا دي انفيتاسيون وكنا تداوي وكنا تداوي باسكو هي نورمالمون سي اون كونفوكاسيون ما كنا ديال تاع قارن اون انفيتاسيون تنفيتي ايوا كان كما يقولوا بالعربيه تسمعني ايوا الوغ ولا يفوك انت يفوك غادي يخمم مليح غادي يختصر حتى العبود سي لو فو اسمح لي هذاك ملا كان هو اللي سي لو فو يزمر غادي يشكع عبود في الوقت اسنيني اسكو سي اون انفيتاسيون او بيان سي اون كونفوكاسيون باسكو سي اون كونفوكاسيون اسنيني ادي تسارع انت مازال في يعني كواليس غادي يروح من بعيد يلوي ما يروح يفوك ديال تسنينين كاينين ما هضره من بينك لا ليغ داكور يعني كيف الماتش الجماعه يمكن تسوى كاين الماتش يعني بون كاين ودو كان تربح جياسكا سا سي سيور اشوا تولي غلط بوتيتر غادي يروح ماتش نول وي كاين تولي ماتش نول كاين تولي ماتش نول زدنا راه غنفكر يعني 51% اللي اسمها تربح يعني يفوك مرة اللي غير الشوفان لا جياسكا يفوك دينا لا جياسكا كاين حمله لا جياسكا ودو كانت تربحوا في الماتش مي اذكر كيما نقولوا 49 لا جياسكا تخسر اذكر ديال 51 الياسما تربح اذكر 50 ماتش نول اونتر ماتش نول غتربح الياسمان كاينين سنا عمر حمادي مليح هادشي اللي ديك لا بريسيون فاش تاكينا اشو ان شاء الله نكون اللي جانا قلنا غنخمم الحاجه غيداون يا خويا اون فيكتوار ديهين هو كنا قلنا قلنا غادي يتوكس هاك انا كدير تنمرتي كنصر ميرسي دافوار بارتيسيبي ميرسي على بريد الله ان شاء الله هذا زكانا ان شاء الله ان شاء الله ما يكتب الله خير الله يسهل يا كنصر ترى ما تسمحني دقيقه هاد ساعه ديال ارجوك تسول ترى بغا ساعه ديال نكسترا وين فرونك ديما البودوال غف البودوال واحد نكسترا هذا وانت ساعه ديال ومن بعد ندوها هذا هو كاين الو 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 Oui, allô? الو وي اني هو Samir, c'est Paris. سمير سيلباري امتي تسيري سمير صافا Ça va très bien. الله يهنيك يكشينيك صافا ودوير كلهم. شويه مولو نتراجعوا الماتش يجي في الدول
Vraiment, c'est quelque chose de formidable. Vraiment, ça permet aux gens de donner d'exprimer leur avis. Donc voilà, on est en totale démocratie et c'est ça, c'est comme ça. Voilà. On essaie d'être utile. Pourvu كان نهضر تلوفان كنقارن الميزان dernier dans l'utilité للصلاح كنقارن c'est-à-dire نبنو تلوفان للصلاح هذا ما كان. Ouais, exactement. Donc une question franchement j'ai de la chance d'une partie. Donc Monsieur Mellal sur les déclarations qu'il avait fait la fois passée, c'est une réalité ce qu'il avait dit. Donc on n'a pas à avoir peur. Parce que c'est le football algérien, il est malade. Donc il y a beau dire qu'il il va dire voilà, c'est ça l'image qu'on voit même à l'étranger. Ils essaient de truquer les matchs, ils essaient de report sur report, et en plus on ne donne même pas le motif du report, mais franchement c'est du jamais vu. Je vais d'abord même Bangladesh la Mazaraki. Voilà. Donc c'est honteux pour un pays qui se prétend un pays de football. Voilà. Donc apparemment il a reçu une invitation et non pas une convocation. Et le texte, le site internet la Ligue. D'accord. Chérif Mellal a été invité le passage هناك الدقيقة كانت السالية هذاك تدغرا le texte exact de système. C'est bon هناك. Par ailleurs, la commission a invité le président du GS ايش بيضرب باسم ولا كان وين تكتب يغلطك ما يخدم ديزيرور. اسمح لي juste pour rigoler كان peut-être الدوار كان في داخل لك. Mais bon, juste pour il y a comme juste pour rigoler. Original مليح. Il y a deux fautes. Donc mais ça m'étonne. Déjà ça m'étonne. Les fautes de faire des bon, des fautes d'inattention, la précipitation sera bonne. Par ailleurs, la commission a invité le président du GS Kabylie, normalement de la GS Kabylie, Monsieur Mellal, pour la prochaine séance du 12 novembre 2018 à 11h pour cette déclaration publique en violation, deux fois violation, de l'obligation, en violation de l'obligation de réserve et outrage et atteinte et voilà, il y a et atteinte à la dignité et à l'honneur d'un membre de la Ligue professionnelle. Voilà, la Ligue professionnelle, normalement, voilà, c'est le paragraphe. Il y a au moins trois fautes. Voilà. Mais vraiment, ils parlent, ils ont osé de parler d'une atteinte à la dignité, mais ces gens-là, mais vraiment, ils sont toqués, entre guillemets. Mais bon, non, vraiment, toujours respectueux, non, il n'y a aucun problème. Donc, voilà. Exactement, on n'a pas le même niveau, on n'a pas le même civisme. Donc voilà, chacun. Il y a des gens qui disent qu'il y a des son famille. Mais il y a des gens carrière ولا c'est on va mettre mal à l'aise. Non, je vais pas me prêter à ce jeu, donc quand même on n'a pas. Je comprends la colère, mais voilà. Mais chaque dîner, ces gens-là, ils sont en train de creuser. Ils sont en train de creuser un point où on ne peut pas les suivre. D'accord? Oui. Donc,
voilà. Donc, ces gens connus, on va se montrer comme des gens civilisés, comme des gens qui regardent très loin. Voilà. Donc, Chérif Mellal, c'est Gosmini de Allah, mais franchement, le discours a changé, la communication a changé, l'organisation elle a changé, l'équipe, l'équipe parce qu'un très bon manager, un manager, c'est celui qui sait s'entourer des gens, d'accord? Donc ce monsieur-là, il est arrivé avec un projet et on le voit très bien. C'est quelqu'un qui, quand il décide, voilà, c'est comme ça se passe comme ça, voilà, pas autrement. On va pas tergiverser, d'accord? Donc, on le soutient, point barre, voilà. Donc voilà, il a reçu une invitation, une convocation. Il prend une décision d'y aller. Effectivement, s'il y a un conseil que je dois lui donner, si je peux me permettre, voilà, il faut s'entourer. Il ne faut pas y aller tout seul. Voilà, il faut s'entourer. Il faut prendre s'il faut un juriste. Allez, ouais, c'est pas quelqu'un à présenter. Franchement, quand on l'écoute, je suis confiant. Je suis confiant dès le président, je suis confiant quand je vois Aboud Mikiner. C'est vraiment, c'est l'apothéose. D'accord? Donc, on gagnera la GSK. شوفي كان هذا الدواء كان تيمو ذاك إلا يوم خمس مسيو محمد آيات موحد يتبدا je suis âgé de 80 ans. Monsieur Mellal, en majuscule, vous êtes un grand, un courageux. Les hommes comme vous sont rares, mais je vous demande d'écouter le philosophe Monsieur Aïbou. Ah, vous voyez, je le pensais. Monsieur Aboud, il l'entoure très bien, franchement. Absolument. Il entoure même tout le club. C'est quelqu'un, c'est pas quelqu'un c'est quelqu'un de très instruit. C'est un universitaire. C'est un ancien joueur. C'était l'ancien, on va dire, star de l'équipe. Oui. Voilà. Absolument. Non, c'est quelqu'un qui a du niveau. Donc, c'est il tient pas la route. Donc c'est pour ça, on n'a pas peur, d'accord? Quand on a un niveau, quand on sait ce qu'on fait, on assume ce qu'on fait. Quand on prend une décision, on l'assume jusqu'au bout, point. Voilà. Ben je pense personnellement, c'est le moment ou jamais aux gens d'appeler à la GSK, la page Facebook, ils ont affiché le numéro de téléphone, c'est le moment ou jamais d'appeler, de les appeler Askinim Awen et Monsieur Aïboud. Monsieur Mellal ou Monsieur Aïboud. C'est le moment où jamais عند شريف ملال يبدا نويل يحملك ولا جيسكا الى قد سوى لنا رونات الى قد كشملنا لاباج فيسبوك نسن عندها الى قد تستجم دي ميساج دو سوتيان شريف ملال دي ميساج دو فراترنيتي يدس دو لونكوراجي باسكو مولاش هادي واش هادي يفشل بنادم موت سوتوني لا هادي يفشل يوضوا اساسيني واخا كنقارن استعاره في طبع في حمار ميت خاصها كان ماشي ما يغليد كان واغور يغليد واغور غادا السوني مدانا خاطي يغليد واغور اسمحي دو اكسبريمي السوتيان فوالا وكيف غاتدير عطيتك بيرسونيل روح عطيك صح سي فري دونك جو سوي داكور مي فرونشمون يقولنا كي ندير علينا كي وكي ماشي مزوالو مي سرا با الدرني ديك دينا جوستومون باسكو كنيك دينا لا il sera pas le dernier. Donc c'est pour ça il faut soutenir ce président parce qu'il a beaucoup d'un projet. Le premier stade des familles commencent à venir au stade pour regarder un match. C'est pas ailleurs. Donc on peut pas traiter ce monsieur de quelqu'un de violent. C'est pas possible. Non. D'accord. Là, ce monsieur il est venu avec un projet, avec une vision. C'est vrai, peut-être il a un manque d'expérience. Smith, il n'est pas corrompu. C'est pas quelqu'un de corrompu, ce monsieur. Donc, c'est normal. Mais c'est quelqu'un de très intelligent. Je suis confiant. D'accord? C'est quelqu'un de très intelligent. Très bien. Le match.
Ben, le match, la détermination des joueurs, elle est sans faille. Ça va les booster encore plus. Pour moi, on va gagner 2-0. Inch'Allah. Point. Inch'Allah. Inch'Allah. On veut du spectacle. On fait un appel pour les supporters. Le match. Il ne faut pas rentrer dans la provocation. On y va pour regarder le match, pour supporter, soutenir l'équipe jusqu'au bout. Mais vraiment jusqu'au bout. Merci beaucoup. Voilà. أنا عديت بغا غادا تساعدي غادي نكسبرين فرونك ديما يدوس بحق رغونا في تساعدي سمحيك مزمرة دارنا كان هو انقالو كم تعطي غير في الليل ce qui voyage justement la conférence Nindima. Voilà l'exemple. Voilà comment répondre à ces gens-là. Calmement. Calmement, intelligemment. Voilà. Faut pas s'emporter. Le Chérif Mellal, il a ce petit côté qui est un petit peu impulsif. C'est normal. Nous sommes des Méditerranéens. On est comme ça. Il est jeune, c'est normal. Voilà. On est jeunes, on est tous des jeunes comme ça. C'est normal. Mais avec le temps, il va s'améliorer de ce côté-là. Mais c'est pas quelque chose de grave quand même. Voilà. Non, loin de là. Merci beaucoup. Ça le mérite, ça fait plaisir. دونك هكاك اليوم الناس ما يجيش لهم كان انا عربي غادي عاودك انا عربي غادي عاودك جو با كومبروند اي مساعدة تسقر فرونك ديما يتداول الناس يقدر الساعدة ولا الباساج في الناس هي تفيدنا يمكن ونساعدو وين دينا ومن بعد Les renforts, c'est compliqué de mettre un programme en place. On fait une préparation, c'est annulé, on fait une préparation, on laisse du jour de repos, on met des séances. Donc le but du jeu, c'était aussi de garder les joueurs sous pression. 18 jours, c'est long, hein, pression. Donc maintenant, seule la prestation et le résultat nous dira si c'était un bienfait ou un mauvais moment. Je considère qu'on n'a pas stressé, le rythme, peut-être qu'on va peut-être manquer un peu de rythme, c'est possible, hein. Ou au contraire, peut-être ça va pas, on va prouver que ça ne nous a pas manqué. Donc, par rapport à ça, moi, je voudrais juste, je ne vais pas me mêler de ce qui, ça me regarde, mais c'est pas mon rôle, d'accord. Moi, la seule chose qui m'interpelle, si je peux m'exprimer, c'est quelle est la raison de tous ces reports. En fait, c'est ça que je voudrais savoir. Quand vous reportez un match, il y a forcément une raison. Et une deuxième fois, il y a encore forcément une raison. Et en tant qu'entraîneur, je n'ai jamais eu cette raison. Donc, si vous la connaissez, j'aimerais bien pour savoir. Je pense que c'est le secret des nuits. C'est un secret, vous voyez. Donc, si on peut parler de cette histoire, il n'y a que ce point de vue-là qui me dérange. Voilà. Aucune raison valable pour l'instant. Et ça, je dis pas que ça met notre programme en danger, je dis que ça nous complique la situation. Non, ils sont eux, je pense que on peut leur dire de jouer le lendemain. Il n'y avait pas de souci sur le fait de jouer. Après, il y a une chose qui est importante, c'est qu'on a un président qui s'est battu pour nous, qui s'est battu pour le club. Et on doit respecter ça. Donc peu importe ce qu'a fait le président, le président sera toujours derrière lui. D'accord. Après, c'est à moi de m'adapter par rapport à la situation qui a été imposée. Justement, ce président, vous devez voir tous ces efforts. Oui, mais récompensé par une victoire qui à la limite serait un peu la cerise sur le gâteau. Oui, et puis ça va être un bon match puisque ça a permis à Wiesmann de récupérer leur blessé.
C'est ça, là. Si on veut faire un cadeau au président, c'est sûr. Si on veut faire un cadeau à nos supporters, c'est sûr. Après, déjà d'être cohérent dans ce qu'on voudra faire, d'accord. Puis on sera compétitif, mieux on sera. Justement, le président nous a proposé de jouer un match entre l'équipe du président de la Ligue nationale. Apparemment, vous avez dit, parce que la programmation, vous avez pensé que cette trêve-là pouvait être gérée d'une autre manière que du match. Bah oui, parce que le premier report, donc tu t'adaptes, tu fais que 2 jours, c'est gênant. Après, tu remets encore un match, une journée. Après, tu remets 3 journées. Le problème du match, c'est que tu fais travailler, soit tu fais jouer tout le monde et ça fait bosser que 40 minutes, soit tu mets ton équipage, donc ça fait bosser que 16 voire 14 jours, et le reste ne bosse pas. On a fait des grosses séances. On a fait vraiment des grosses séances où les joueurs ont couché. Je suis pas un fan de match avec eux. Finalement, le match est pour ce vendredi. Alors, comment ça peut manquer pour vous? Ouais, c'est ce que je disais, nous on est prêts, après le report, on a laissé une journée de repos, puisqu'on est venu à une date supérieure. Donc, je savais pas que la date supérieure c'était aussi vite. Et encore, on s'est battu parce que. كانوا ما تبغى اللغة لي زانترفونسيون نون نساعد شي واحد اللغة اللي نكمل هذيك الملايين ديالنا مس فرانك ديما ما تبغى ما تسولم واخا العربي الا يسولدو قبل دونك بغات نساعد شي واحد بوين ديالنا وصلوا ما جيسكا العربي ما حدا مقرا واخا وضا ما الانسان يسولم ما بغى يعاود ما بغى يعاود سي المومون دونك هكاكيا فوالا دونك اخلق نبي ديجا الساعة ونص يدون جيسبر تدوين ديالك الو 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 مساء الخير. مساء الخير. شنو الانواع؟ المواح سي مهدي سي سيدي عيسى. مهدي. وي سي سيدي عيسى. سيدي عيسى. لا اسلم معك المهدي. امك. تي لا ولاية. اسلم معك. انت لا ولاية؟ مسيلة. سيدي عيسى سي بيان لا ولاية دو مسيلة. فوالا مسيلة ابسوليومون. لا اسلم معك خيار الناس سيدي عيسى. الله طاس الا الجواني الشرق طاس القبائل ساعة الشرق مسيلة. ولا قبائل دو بارتو. لا سورتو الجهة نبوزكان لان سيدي عيسى دي زونسيان يحداثن نكون سيدي عيسى نكشميت سيد لي زاني 58. فوالا باسكو لا ويض دي مزوران زيك دي زونسيان اللي حداثن سيد الجهة نبوزكان تلايو تدر قرن ساحي توصن توسن شونات دي حداثن دي مزورة دنوثيخ من الفرايا أن تكويد تفلاح كلش سدوين فسن سنة ديكا ترزرغا ترى بيان سور من النظام من لويض يعني لويض تصيفون تموراونات المقبين دينا إيه داش راه غيدينا مهدي أفتلو فتاكيني الله Monsieur Mlal Chérif, voilà, il faut est-ce que c'est une invitation ou bien une convocation? Il faut savoir utiliser la sémantique. La sémantique, vous dites, parce que comme il y en a beaucoup d'arabes en Algérie, la sémantique, ça veut dire, أكيد عرضة إنا نستدعيك هكا. C'était une invitation باش شريف ملال يزمر هذه كاع
سليمان عازم ما قدرنا سليمان عازم ضرب بلا توصل باسكو نساليو ديال لا جي اس كا سي ان سليمان عازم الهضره يقول ميز لي كلش سي بيان دا المولود وي باسكو دي فوا شريف ملال ما يروح لي بلاطو التلفزيون اكل ما سقسين لي جورناليست لي بلاطو التلفزيون دي فوا ils s'emportent alors on نمن انت يسعى الحق 1000%. Quand ça y est, la rigueur allemande et tout, donc des fois il vaut mieux Del Mouloud parce que Del Mouloud, c'est une sagesse, c'est une tranquillité qu'il n'y a pas ailleurs. Absolument. Et en même temps, il sent le message. Oui, c'est ça. ماذا المغرب يتظلموا. Non, la réalité, tout le monde le respecte. On les respecte tous. Mais honnêtement, يمكن ولا بالعكس بحال شريف ملال حمليت مليح طومبي دو سيال. يمكن لكن ولا شريف ملال ويروح على تصل في بلاطو التلفزيون ما كونيسونس سي لون دي رار صورتين لاشين التلفزيون لاشين كاينين ولات يدي عندنا فريده كاينين مي سينو خطير يكومونيك بصح يكومونيك مشكل لانت كونفيرونس دو بريس يتروحوا لوين دا حضروا il communique dernier par la chaîne web GSK. La chaîne web GSK est intervenir à passe. Mais les chaînes de télévision, à ma connaissance, peut-être il fait des déclarations, mais les plateaux, à ma connaissance... Son dernier plateau de télévision, bon, bien sûr, c'est logique, il est lésé quelque part. Monsieur Dumas, il n'a rien compris du football pareil. Oui. On décale des matchs à Kagikan ou de guerre. لكن شي ناوي ميسيونين قال كنا نخدم ذكواس لي ماتش ترومبورتين دي غير دونك ريبورتي هكا دي غير دونك نتا سيري كاريمون سي ان سيني دو كوراج داغن ما الا ثورة بون مسيو ملال كان الحق حنا لا l'opinion, tout le monde, l'opinion publique, qu'est-ce que c'est les faits, les médias, voilà l'émission, voilà le confrère Mas Rachid Hamoutan, c'est un grand journaliste qui suit très bien. On salue de passage Hamoutan. Il peut même la BBC faire un reportage sur le football national ou avec des paroles, quand même c'est des institutions, France Football, la même chose. Donc c'est une réalité. Il faut normalement, c'est possible de me poser la question. C'est ce de sanctionner, de féliciter le Chérif Mellen. Tout simplement, il a dit tout haut, tout ce que les autres pensent tout bas. Donc, il a dit les cas de vérité. وما فيها والو ما إلا ويجي إذا يسلحون الفوتبول غلطنا خويا أينات وزغار ما تصير باللي ديميتري زاروا ديميتري c'est le président de l'AS Monaco. Oui. D'accord. Il a été placé en garde à vue. Oui. À la demande d'un juge monégasque. Mardi et dit qu'à quelques heures du match opposant en Ligue des Champions, son club face au FC Bruges. Tu vois, Yanami? C'est un milliardaire et tout, il est mis en garde à vue. Oui. Oui. المهم الماتش يمكن تسوالي داك الشيء. Revenons au match, il ne faut pas être chauvin. Le match, il est très difficile pour la JSK. Oui. C'est une jeune équipe. Nous, il faut savoir au juste. Nous, on ne parle pas du championnat. Nous, on est cœur et âme pour le projet de M. Mellel. Peu importe le résultat, classer le premier, on va classer le premier. Le championnat, on va se le maintien.
on voit le projet en lui-même, c'est quelque chose d'extraordinaire. Oui. On va les résultats, on va les championnats, les titres, absolument. كاين تقارنا كويتا ما شريف ملال ام لونترينور فرانك دوما هناك سي كوم سا هناك يكون ليسونسيال اون بروغريس. Voilà. Exactement, l'essentiel qu'on progresse, voilà. Donc, on est pour le projet, mais tu pour les résultats, il y a un zéro de bolo, trois points en bas. Non, non, il faut savoir progresser les joueurs, si les jeunes. On ne veut pas faire de recrutement, on a les jeunes. Il a très bien réfléchi, si tout le monde, tu as dit l'Algérie. دي l'Afrique, دي partout un peu dans le monde, actuellement, c'est d'hadra nok flas, monsieur Cherif Mellal. Absolument. Il a jeté les bases, quelque chose de... Inch'Allah, ça va être un succès. وين صادمي اصلا تقرا والله هرسلك نجي اسكا ارسي بيان ملال والله لا كان لي جو قان دانوي ملال لا ستوغال ما تسلم انوي شريف ملال. Oui. Pas rigueur allemande. On le soutient vraiment. Ah bah, très bien. Et pour ne pas j'ai mis du temps à ce que faire l'appel à guerre. Oui. Donc, oui, ah bah, merci beaucoup. Au plaisir. La parole, Nino, toujours, c'est Visca GSK, Visca Barça, ou le Fahma Difa. Merci. D'accord. Ah, il y a bonus. Ah, bonne nuit, hein. merci فيهم. Voilà. ندير نوا بعض. قريب ما عندهم. الو السلام عليكم دمو. لا سلامات ما عندهم قران ياك ما عندك ليه ما عندك ليه شويه في اللاك انت عايش مليح ما تلتقيناش عندك صبا صافا نقدر شفتو un petit peu شويه وي اي با سلاقل وخلاص المهم نهضر في جاش كان لي شفت ملال خاطر تبعثت ولتاقي كنشوتيني ملال جوسكو بو كنو عكاره خاطر ما تقول غادي ديكوراجي توت فاسون انت لي كوراجو انت فريمون لي كوراجو ابسوليومون باش تحت الغلطاس باش تعطي باش خاطر لا وليت تساولن دونك ملال لاكيا ملال كود عيبود كود الكوتش كود ويدا كود لي ديريجون اشني كملت واش ديك واش خاطر زرا ومن قبل ندخل من الحاجه العاديه من الفوتبول ناسيونال سورتو جاس ابسوليومون ميرسي انا كيدير لا كيد باللي بالك ترى شي تساوي انت شحال في البروموسيون ان شاء الله لا بروشين فوا يعني براتيكمون سلامي لا جي اس تمس فرانك ديما هناك نورمالمون كي نيتورا يبقى بوسي ان شاء الله ودينا ان شاء الله انت بيان سور زرا ودينا راه مي زرا المعنى المعنى هناك بالك ذاك راه يرن الولها باش نقعد الفوتبول هذه الحو suivant des règles professionnelles parce que هناك مثلا سي لونترينور الا قلت لي بروفيسيونيل جوار بروفيسيونيل وين بروفيسيونيل امك عندها النظام سي با بروفيسيونيل il faut que ce soit professionnel c'est-à-dire الكيلو فين قد هذا وزن انت فوالا وي الماتش داش تسوالي ضياس الماتش اللي دونا كاين انا ديجا البرونوستيك كاين سي 2-1 السكور وي 2-1 السكور 2-1 السكور ويرنا سنين لي سيبورتور يعني نون كتب لي اكزومبل الماتش كي باش ستارت نيت ناصر القبايل يعني نون مود كيما لي اكزومبل فرحان باش سنين باش غاشا كون هضر فلان الحاجه العاليه هضر فلان غير الخير وهضرنا فلان غير النظام ما داك لا ريسين فريمون ما ريسين الماتش كي ان شاء الله هذا ربحان
لي سيبورتور ديالي يعني سيبورتي الجهاز كسكول. je vais les féliciter prochaine vidéo, je vais les féliciter. سينير vous êtes les meilleurs supporters en Algérie. ما داك الاخر قيمه ترونكيل فريمون ان شاء الله قيمه ترونكيل ان شاء الله ان شاء الله قيمه ترونكيل خاطر la prochaine vidéo سينير félicitations. je vous félicite vraiment. يعطيكم الصحه باسكو زرك دينا هذا الا الشوار ديالي تو الحاجه ديالي حتى خاطر برا ندب اشاك فوا قراسني الا كتخمم ما ولا النوم ما تبغى تخمم مالك خممي باباك خممي ماك خمم كل وديك لونطوراج ديالك باش ولي تشجر راك بنادي بون تقلقنا الحاجه فوالا الا تنمرتي وهاد لي سيبورتور لوروبا كيسيبورتي ثلاث ولا عيون الماتش هذا كيجي 28 كتويضا كتلعب بارابور غورنا كون ان شاء الله غادي يسكم الفوتبول الجزائري هذا ما كانوا تسليماك في الاول وتسليماك دي سيبورتور الجهاز كاسين قيمه ترانكيلي فوا يطر باسيفيك. ميرسي بور الكوتش ديال الجهاز كا لي ديريجون ينساك مره. ميرسي بوكو. تنمرتيك داك الشيء بقى على خير. يا صاحب ميرسي. كم ما إلا ولد ديالنا ولا الو لا سلامك حميد سيباري عزل المره دابا انا وكين صغار مليح اسمع شويه الصوت ينك غورك دينا حميد سيباري قرب دار الميكرو انا جو نسي با ودي تبينا مليح صوتك يا حميد سواء سيباري الصوتوره وكذا صوتك يبعد هكا تصلب بيان هكا سي ميو فوالا فهمت يا حميد. لا عزل المره قبيله دلال سواء داك كونسيرنون خمسه جهاز كامل لاريتو كان كوني اتقلق سنه يبعد صوتك بزاف يا حميد قرب على الميكرو وكين السلاره هكا السلام فوالا هذه هي تشوف ضمانيك بزاف هضر نورمال على الميكرو واش كاين السلاره ومن بعد اش كاين روح لا كيعجبك لك هذا المعلق بعد سوي كونسيرنون كومون دير خمسه جهاز شحال هيك الحمد لله هذوك سنه وقلق تما كامل كاع يا دال شو ارايد يعني في الملات راه ميقارن قباني كنت شو دات تكسي ذات جالسن ميقارن نتايني بغا يبوتي دي يعني بغا انت il a eu après normalement mentalement affluence ما كولي وني فور لانه يعني بغا كل فاندو alors سينيا بون سنيتش كنت جالسن كما تسوات جالسن طالع لك ان شاء الله ان شاء الله فاندود ان شاء الله ان شاء الله وكيش ان شاء الله تحسب لي كنخمنا ان بون ريزولت ان شاء الله. ميرسي بوكو يا حميد. تلميذ يعطيك الصحة كنا تلميذ ولا بوش ان شاء الله. صح ميرسي يا حميد. دونك كاين مالا ولد يرنون الو لا سلامة سلامة وين صباح الحمد لله انواع اليوم سيبورتير الجهاز كاجي فرنسا انواع كاينين فريحة دوري اسمي فريد اسمه كاينين اسمه فريد تفرج يا فريد لا سلامة صباح خد سيما كل دينا صباح خلا امسك سوس دور واش وني خمو فورني مقار دروس ودي جارة باسكو كيخدمي باسكو روح انا دويا الماتش اللي اسمع فينالمون رابورتين تباريت فيو فورني نقرب دويا غير هذاك ولا ترى هذا والله اذا قد دوت فلوك لا بروشين فوا
والله العظيم. يا غدا تفلوك بون هكا بون توري ما كاين نصب إما نصب الجزائر تورا كذا سون إلا نسوي تفلوك سفلان والله سفلان نهار منزل 30 الجيب في الوحده في زوزو ولا وحده ندير باوي لا ودي وتن 5 سوايع دينا يتدميت يفقد الواد يفقد يغزرني يدي تبعنا الريف والنات تالمو اطاس يدي وتنو فور يبا يفقد يكون متسقارن قريب يكون انتي كرياس فوالا سمت ما خلصصني يا اخي مي بون معليش انا ويلتي لا تيلي سي با كراف ليسونسيال الدرب حندايا تعدات الليث معليش ليسونسيال الدرب حنا كدني ليسونسيال الدرب حنا زمانه كاع كاسي اوني سيبورتور داك داك يولي اسمو داك بايما ما تستون الجروه انا كنا ربحنا ماتش طيب فوالا بالك يسليد يصوفياني وما يهضر ثورا كاكي هي تقارني وقتي شاكينا ني ساو نبكيو التيتر افريكان باش كنت تحقر مولود يا خاطر حقر نكون قرنا ونسمع التيتر افريكان بون ما تستعرف مي معليش لا